A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Jangx taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv Deic-Bung orqc, fai yiem Janx-Taiv Deic-Bung, fai Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv orqc, mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo duqv sienx Tin-Hungh liuz, aengx caqv maaih mbuo Iu-Mienh dongh camv nyei maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Weic naaiv yaac se tov Tin-Hungh ganh korv-lienh longc naaiv dienx taaih haih taan Ziouv nyei kuv fienx mingh taux dauh dauh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih caux jienv lomh nzoih sienx. Mienh muoz-doic aac, doix jienv leiz-baaix hmz duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Jiem En orqc, naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv yiem naaiv caux jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo se hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh bun mienh fiev daaih maaih ndo wuov lamh longc weic njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo yaac zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx yaac kuinx mbuo, bun mbuo zoux horpc nyei jauv dorh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen. Yaac longc jienv nyei se Ging-Sou haih bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh haih bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh liuz oix zuqc hnangv haaix nor ziux goux jienv mbuo ganh nyei sienx fim fai maaih maengc yiem naaiv baamh gen hnangv haaix. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv caux jienv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi nyei ziangh hoc se mbuo oix hoqc hiuv taux Ko^lin^to. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Ko^lin^to se benx yietc buonv dongh lengc jeiv fiev daaih weic gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Mbuo hiuv duqv Baulo se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx mingh gormx lungh ndiev. Ninh yaac mingh liepc naaiv norm jiu-baang. Ninh yaac ndo wuov maaih qangx fiev fienx daaih njaaux taux jiu-baang nyei jauv bun taux Ko^lin^to nyei jiu-baang orqc. Weic naaiv mbuo jiez gorn hoqc yiem da'yietv Ko^lin^to daaih ih zanc mbuo taux da'hmz zaang orqc. Ndo wuov yiem da'hmz zaang mbuo buatc taux jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic orqc. Liuz nor mbuo hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen maiv gunv haaix norm jiu-baang, maiv gunv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai ni, Janx nyei jiu-baang fai ni, mbuo yaac hiuv gorngv norm-norm jiu-baang ninh maaih ndo wuov sic nyei, mv baac Tin-Hungh ganh bun mbuo yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor mbenc, yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz jiu-baang nyei gong orqc. Bun mbuo lomh nzoih mangc, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou ndo wuov mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou caux jienv yie mangc orqc. Liuz nor se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic mv gaengh maaih ziangh hoc zueiz jienv muangx, oix zuqc zoux gong nor yaac mv benx hnyouv fai mv mbienc doqc Ging-Sou nor, gunv muangx yietc duqv nyei oc mienh muoz-doic. Liuz nor yie oix doqc yiem ndo wuov da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc orqc. Da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang da'yietv mingh taux 13 yiemc. Yie haiz mienh gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih maiv luonx horngc nyei sic, liemh ga'nyiec maiv sienx nyei mienh yaac maiv maaih naaiv deix sic, weic zuqc maaih laanh mienh caux ninh nyei da'nyeic maa maaih jauv. Hnangv naaic meih mbuo fungc haih zoux maux? Meih mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv maiv zeiz? Zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc zunc cuotv jiu-baang mingh. Yiem da'faam, maiv gunv yie nyei sin leih meih mbuo go, yie nyei hnyouv corc caux meih mbuo yiem. Yaac hnangv yie caux meih mbuo yiem, yie zungv siemv dingc zoux naaiv deix maiv luonx horngc nyei sic wuov laanh mienh nyei zuiz. Meih mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox gapv zunv nyei ziangh hoc, yie nyei hnyouv yaac caux meih mbuo yiem. Aengx maaih mbuo nyei Ziouv nyei qaqv caux meih mbuo yiem. Meih mbuo oix zuqc zorqv naaiv dauh mienh jiu bun Saadaan mietc ninh nyei sin, Hnangv naaic, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi haih njoux duqv ninh nyei lingh wuonh. Meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Meih mbuo maiv hiuv fai ditv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc? Meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei sieqv maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn se Giduc zungv zuqc zioux liuz aqv. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih jiex sieqv maengc zipv mi'aqv. Maiv dungx longc an loz-bingv zoux daaih nyei njuov jiex zipv, weic zuqc loz-bingv beiv zuqc zuiz, beiv hiuang orqv. Oix zuqc longc maiv an bingv nyei njuov jiex zipv, dongh beiv hnyouv zingx yaac beiv zien leiz. Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, maiv dungx caux maiv luonx horngc nyei mienh zoux doic. Yie nyei eix leiz se maiv zeiz gorngv naaiv norm baamh gen nyei mienh, dongh zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, zoux zaqc, baaix miuc-fangx wuov deix. Se gorngv yie gorngv naaiv deix nor, meih mbuo zungv oix zuqc cuotv baamh gen. Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, maaih ndaamv-mengh zoux sienx Yesu nyei gorx-youz mv baac corc zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin, fai pienx mienh, maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic, liemh maiv dungx caux ninh nyanc hnaangx. Ga'nyiec maiv sienx nyei mienh maiv taux yie siemv, Tin-Hungh ganh oix siemv ninh mbuo. Meih mbuo horpc zuqc siemv nyei se jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh maiv zeiz? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx, oix zuqc zunc cuotv mingh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Weic naaiv meih cingx daaih buatc gorngv se gorngv yie mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen lengc jeiv benx Giduc mienh, zoux maiv horpc, leih go Tin-Hungh nor, meih oix bun yie mbuo nzuonx daaih caux meih horpc. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei hnyouv. Weic naaiv Ziouv tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, benx hniev nyei Ging-Sou mv baac bun yie mbuo mengh baeqc gorngv Ziouv nyei hnyouv se hnangv haaix, weic bun yie mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih benx cing-nzengc nyei jiu-baang, dongh Ziouv a'hneiv nyei jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh se mau haic, maiv maaih qaqv. Mv baac Tin-Hungh maaih qaqv haih zoux duqv nyungc-nyungc. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh bun yie mbuo jiu-baang haih fingv jiez daaih weic zoux horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zingh meih, tov meih ganh wuov dorh yie dongh taan fai zunh naaiv buonv Ging-Sou nyei waac, joux-joux waac dongh taan cuotv daaih, Ziouv aac. Tov Singx Lingh ganh longc yaac dorh bun yiem meih daaih tengx duqv yie mbuo mienh muoz haih muangx liuz, haih tengx duqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, tov meih ganh caux jienv dongh yiem bun mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx dienx taaih naaiv, bun ninh mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc doix jienv Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou se benx hnangv jangx gorngv zuqc seix nyei Ging-Sou, hniev nyei Ging-Sou, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc siemv dingc zoux maiv longx maiv luonx horngc nyei sic naaic se benx Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Liuz, maiv doix Tin-Hungh nyei fangx zeiv, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to jiu-baang se benx norm domh jiu-baang dongh yiem domh mungv. Liuz maaih mienh bieqc cuotv, dongh caux maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mienh yiem ganh norm guoqv dongh maiv sienx Tin-Hungh fai bieqc cuotv maaiz maaic yiem norm Ko^lin^to nyei ndau wuov mungv fai domh zingh. Liuz maaih ziex nyungc mienh sienx nyei jauv, aengx maaih dongh mienh ndau wuov baaix miuc-fangx nyei jauv yaac maaih. Zoux saeng-eix nyei mienh yaac bieqc naaic daaih yiem naaic norm mungv. Liuz jiu-baang yaac maaih yiem wuov. Weic naaiv dongh mv sienx nyei mienh yaac maaih zoux nyei jauv se maiv doix Ging-Sou nyei waac. Liuz maaih sienx nyei mienh yaac mingh zuotc ninh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv, se gorngv taux zoux maiv luonx horngc nyei sic. Liuz maaih dauh mienh yiem jiu-baang zoux maiv horpc deix jauv. Liuz mv baac jiu-baang hnangv haaix nor corc maiv liuc leiz naaiv deix jauv naaiv deix sic. Baulo haiz guaax hnyouv taux norm dorngx, liuz buatc mv benx nyungc zeiv, liuz zoux hoic zuqc jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih maaih la'nyauv nyei jauv camv jienv mingh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh longc ninh fiev, liuz ninh ziouc haiz gorngv maaih mienh maaih naaic deix jauv yiem naaic jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih mangc gaax, se gorngv maaih maiv luonx horngc nyei jauv fai maaih zuiz yiem jiu-baang, naaic deix jauv mbuo jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Baulo duqv bun mbuo bieqc hnyouv fai Ging-Sou njaaux mbuo hnangv naaiv. Da'yietv mbuo buatc gorngv maaih sic maiv horpc yiem jiu-baang fai maaih zuiz yiem jiu-baang. Da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc se hnangv nyungc, se zoux nyei sic maiv horpc. Ging-Sou gorngv maaih laanh mienh hnangv nor, dauh se caux ninh nyei da'nyeic maa maaih jauv. Maaih laanh mienh naaic se Giduc mienh fai dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem naaic jiu-baang liuz benx m'jangc dorn, liuz mingh la'nyauv da'nyeic maa. Weic naaiv mbuo buatc taux naaic dauh mienh, se gorngv mbuo mangc da'nyeic maa fai mv dauh sieqv dorn daaih daaih mv zeiz yiem naaiv jiu-baang nyei mienh, fai mingh yiem ganh norm dorngx, se gorngv mbuo mangc, mbuo buatc taux Baulo gorngv yiem da'hmz yiemc, meih mbuo oix zuqc zorqv naaiv dauh mienh jiu bun Saadaan mietc ninh nyei sin. Hnangv naaic taux Yesu aengx daaih nyei hnoi haih njoux duqv ninh nyei lingh wuonh. Mbuo buatc Baulo gorngv nyei, mv bun jiu-baang fai mv mbuox jiu-baang oix zuqc zunc wuov dauh m'sieqv dorn, mv baac zunc naaiv dauh m'jangc dorn cuotv weic zuqc benx mingh duqv fai gorngv wuov dauh m'sieqv dorn se mv zeiz yiem benx jiu-baang mienh. Mv baac naaiv dauh m'jangc dorn mingh la'nyauv liuz yiem 13 yiemc, meih mbuo horpc zuqc siemv nyei se jiu-baang nyei gu'nyuoz mienh maiv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx oix zuqc zunc cuotv mingh. Weic naaiv dauh m'jangc dorn benx mingh duqv dongh sienx benx Giduc mienh yiem Ko^lin^to liuz maaih zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Mv baac jiu-baang hnangv nor, jiu-baang nyei bieiv fai jiu-baang mienh zoux maiv horpc, ninh mbuo corc horpc zuqc nyiemv, horpc zuqc nzauh hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic. Hnangv naaic meih mbuo fungc haih zoux maux. Ninh mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv weic zuqc maaih zuiz yiem jiu-baang, maaih maiv luonx horngc nyei jauv yiem jiu-baang, mv baac ninh mbuo guon jienv m'zing mangc maiv buatc. Daaux nzuonx ninh mbuo horpc zuqc nzauh taux naaiv deix jauv. Mv baac yiem da'luoqc yiemc hnangv nor gorngv, meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Daaux nzuonx ninh mbuo bungx waac-maux, ninh mbuo maiv hnamv taux oix liuc leiz naaiv deix jauv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun jiu-baang la'nyauv jienv mingh. Se gorngv mbuo mangc jienv mingh, mbuo buatc taux yiem Ko^lin^to aengx jiez gorn maaih la'nyauv taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv, aengx la'nyauv taux meih ceng-hlo nyei jauv caux zingh nyeic nyei jauv, gorngv haaix dauh fai maaih nyei zingh nyeic gauh yaauc haaix dauh hnangv haaix. Weic zuqc jiez gorn mbuo buatc taux yiem naaiv, ninh mbuo maaih maiv luonx horngc nyei jauv weic zuqc maaih zuiz yiem jienv jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, jiu-baang oix zuqc zoux nyei se hnangv haaix nor? Yiem da'faam yiemc mingh taux da'hmz yiemc, Baulo gorngv hnangv nor, oix zuqc zunc cuotv jiu-baang mingh. Yie hnangv naaiv gorngv, oix zuqc muangx longx, mienh muoz-doic aac. Haih haeqv zuqc camv dauh fai haeqv zuqc dauh baav dongh maiv bieqc hnyouv taux naaiv norm eix leiz. Oix zuqc bun Saadaan mietc ninh nyei sin, fai jiu bun Saadaan mietc ninh nyei sin. Jiu-baang horpc zuqc hnangv naaiv nor zoux. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic? Jiu-baang horpc zuqc liuc leiz, horpc zuqc dangv jienv maiv bun naaic deix zuiz haih paanx taux ganh dauh. Jiu bun Saadaan mietc ninh nyei sin. Eix leiz se maiv bun ninh nyei zuiz hoic zuqc ganh dauh fai hoic zuqc ninh ganh daaih ndortv deic nyuoqc. Se gorngv ninh za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh, ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mv baac Saadaan gunv yaac longc ninh nyei sin fai ninh ndorpc, ninh zoux hoic, zoux dorngc fai ninh mingh zoux zuiz, zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Oix zuqc tov Tin-Hungh fai jiu-baang oix zuqc tengx ninh, ken ninh nzuonx daaih. Oix zuqc hnangv haaix nor? Se gorngv ninh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac fai maiv muangx Ging-Sou nyei waac, hnangv Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou, oix zuqc maaih za'eix hnangv haaix nor ken. Da'yietv mingh mbuox ninh, hmien doix hmien caux ninh i dauh gorngv waac. Se gorngv ninh muangx, ninh duqv ninh nzuonx daaih. Da'nyeic, se gorngv ninh maiv muangx, se aengx lorz i dauh zoux zorng-zengx caux ninh gorngv waac. Zeiz nyei fai? Naaiv se maaih yietc kang yietc kang nyei tengx ninh. Liuz gorngv ninh mv muangx nor, da'faam mbuo bun jiu-baang duqv hiuv taux ninh zoux nyei jauv. Naaiv se benx yietc kang jiex yietc kang weic tengx ninh nzuonx daaih caux Tin-Hungh jiu tong yaac caux Tin-Hungh horpc hnyouv. weic goux jienv ninh nyei lingh wuonh, goux jienv ninh nyei sienx fim maiv bun ndortv deic nyuoqc, hnangv Ging-Sou gorngv yiem da'hmz hnangv nor. Meih mbuo oix zuqc zorqv naaiv dauh mienh jiu bun Saadaan mietc ninh mbuo nyei sin hnangv naaic taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc haih njoux duqv ninh nyei lingh wuonh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ninh gengh goiv hnyouv zoix yungz daaih, ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mv baac se gorngv ninh ndorpc fai ninh zoux dorngc, ninh leih go Tin-Hungh, weic naaiv mbuo zuqc tengx ninh nzuonx daaih, mv dungx bun ninh aengx hnangv naaic zoux jienv mingh. Liuz jiu-baang oix zuqc ken ninh nzuonx daaih. Mv baac naaiv Ko^lin^to jiu-baang, ninh mbuo maiv guen maiv goux taux naaiv deix jauv. Ninh mbuo horpc zuqc nzauh, horpc zuqc nyiemv weic zuqc maaih zuiz yiem jiu-baang. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo gorngv waac-maux ceng-hlo, lorz mengh dauh mengh hoc. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih kouv jienv njiec. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv nyungc sic za'gengh benx zuiz dongh hniev haic. Weic haaix diuc? Yiem da'luoqc taux da'betv yiemc, Baulo cingx daaih porv mengh zuiz nyei eix leiz. Yiem da'luoqc mingh taux da'betv yiemc, zuiz se hnangv haaix nyungc? Zuiz se hnangv bingv. Yiem da'luoqc gorngv, meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Meih mbuo maiv hiuv fai diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Mienh muoz-doic, zuiz se hnangv bingv. Maaih haaix dauh dongh zoux njuov maaic maaih nyei fai? Liuz longc bingv nomv njuov liuz bun njuov butv. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, yie ganh yaac maaic jiex deic-bouc. Yie hiuv duqv gorngv nomv njuov zoux deic-bouc hnangv haaix orqc, liuz zuqc longc bingv hnangv haaix nor bun ndo wuov njuov haih butv. Fai mbuo heuc mbiauz orqc, zin mbiauz nor wuov. Mbiauz nyungc mbiauz mv zeiz gorngv mbuo maaih maengc wuov nyungc mbiauz. Nyungc mbiauz se benx njuov nanv daaih, mbuo zorqv hmei zin nanv nanv daaih, bingv zorpc jienv qouv qouv nanv nanv, liuz liouh jienv yietc i buo norm ziangh hoc, mbuo mingh caauv, mingh caauv fai mbuo mingh zin, liuz ninh cuotv daaih, mbong mbong cuotv daaih oc. Naaiv se longc bingv caux njuov zorpc, maaih camv nyungc nyei. Mv baac bingv nyei zuiz nyei eix leiz se beiv taux bingv dongh Baulo gorngv. Bingv haih zoux bun njuov butv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo jiu-baang maiv liuc leiz naaiv nyungc zuiz yiem jiu-baang, naaiv nyungc zuiz haih zoux bun jiu-baang butv daaih waaic nzengc mingh. Zuiz haih zoux waaic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Zuiz haih zoux waaic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv wuov norm jiu-baang hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, mv baac se gorngv mbuo maiv liuc leiz naaiv deix zuiz, naaiv nyungc zuiz haih hoic zuqc jiu-baang. Cingx daaih mbuo tov Tin-Hungh korv-lienh. Mbuo oix zuqc samx mangc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Oix zuqc samx mangc gaax jiu-baang gu'nyuoz maaih haaix nyungc zuiz lengc jeiv taux maiv luonx horngc nyei zuiz maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo caux jiu-baang mienh muoz-doic oix zuqc nzauh nyiemv liuz daux gaux, lorz ziangh hoc lorz za'eix tengx liuc leiz fai mbenc ken dongh dingx laaih nyei mienh fai ndorpc fai zoux dorngc naaiv nyungc jauv nyei mienh. Mv zeiz dingc ninh mbuo nyei zuiz, mv baac lorz za'eix tengx ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac dongh Baulo gorngv naaiv se zunc ninh mbuo cuotv jiu-baang eix leiz bun cing wuov laanh mienh jiu-baang horpc zuqc liuc leiz mv bun zuiz yiem naaiv jiu-baang, mv baac weic zuqc jiu-baang mienh maiv zoux. Baulo nyei eix leiz se maiv horpc zuqc bun zuiz yiem jiu-baang, horpc zuqc zorqv zuiz guangc mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei eix leiz yaac fih hnangv doix Ging-Sou nyei fai? Gorngv maiv horpc zuqc maaih zuiz yiem mbuo nyei ziangh maengc, maiv horpc zuqc maaih zuiz maiv luonx horngc nyei jauv yiem jiu-baang. Mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux mbuo yiem Janx-Taiv waaic maaih norm baengc nor mbuo heuc มะเร็ง, fai yiem Yinh heuc cancer oc, fai orv waaic. Ndie-sai mbuox mbuo gorngv, se gorngv yietc dauh mienh, mbuo gorngv taux nyungc zeiv, meih mingh lorz ndie-sai, ndie-sai zaah mangc, o, meih butv มะเร็ง fai cancer aqv. Liuz aeqv, ndie-sai mbuox meih gorngv, mv benx haaix nyungc, maaih มะเร็ง fai cancer aqv, mv baac sueih ninh hietv jienv dinh hnoi ninh hlo, liuz nor mbuo maanc zorqv guangc. Se gorngv ndie-sai hnangv naaic mbuox meih, meih hnamv daaih meih haih muangx duqv nyei fai? Fai se gorngv meih buatc naaic deix orv waaic haih hoic zuqc ganh nyungc nor, meih hnangv nor, meih duqv mbuox ndie-sai gorngv, zorqv guangc aqv, nzengc aqv. Se gorngv liouh lauh, meih nyei sin haih buangv nzengc naaic deix baengc. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv zuiz se hnangv bingv. Se gorngv maaih zuiz, haih zoux waaic jiu-baang, haih zoux waaic mbuo ganh nyei ziangh maengc. Cingx daaih Baulo kuinx Ko^lin^to jiu-baang, maiv oix bun naaiv norm jiu-baang dongh Tin-Hungh longc ninh liepc daaih waaic mingh. Da'faam mbuo buatc taux Baulo porv mengh maiv bieqc hnyouv nyei dorngx fai bieqc hnyouv dorngc nyei dorngx. Baulo hnangv naaiv gorngv liuz, maaih mienh gorngv, se gorngv hnangv naaic, maiv haih caux yiem naaiv baamh gen weic haaix diuc? Yiem da'9 yiemc mingh taux 13 yiemc, da'9 yiemc gorngv, Yie fiev fienx mbuox jiex meih mbuo maiv dungx caux maiv luonx horngc nyei mienh zoux doic. Maaih mienh bieqc hnyouv hnangv naaiv. Naaiv eix leiz maaih mienh bieqc hnyouv dorngc se hnangv naaic, ninh mbuo maiv haih caux mv sienx nyei mienh jiu tong, maiv haih caux laangz zaangc mienh gorngv waac. Naaiv maiv zeiz gorngv taux maiv sienx nyei mienh. Maiv luonx horngc nyei mienh eix leiz dongh benx sienx Giduc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang mv baac caux maaih maengc zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Naaic nyungc mienh, naaic dauh mienh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maiv buatc caux ninh, oix zuqc maiv a'hneiv ninh, bun ninh aengx hnangv naaic zoux jienv mingh. Maiv a'hneiv ninh zoux nyei jauv, maiv haih caux ninh nziaauc zoux doic, a'hneiv dongh ninh aengx zoux jienv naaic deix zuiz mingh. Naaiv nyungc eix leiz se dongh Baulo oix bun jiu-baang fai Giduc mienh bieqc hnyouv gorngv oix zuqc liuc leiz naaiv deix jauv, maiv a'hneiv caux jienv zoux maiv horpc fai zoux dorngc zuiz nyei mienh, bun ninh mbuo a'hneiv zoux jienv naaic deix jauv mingh. Baulo gorngv nyei se gorngv taux mbuo dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, maiv zeiz dongh maiv sienx nyei mienh. Weic haaix diuc? Ga'nyiec nyei mienh Tin-Hungh ganh liuc leiz. Yiem 12 taux 13 hnangv nor, ga'nyiec maiv sienx nyei mienh maiv taux yie siemv, Tin-Hungh ganh oix siemv ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Tin-Hungh ganh oix siemv dongh maiv sienx nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux maiv luonx horngc nyei jauv, yiem naaiv baamh gen taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Tin-Hungh oix siemv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac dongh ih leiz dongh Baulo sai-diex gorngv fai Ziouv Tin-Hungh gorngv yiem taux jiu-baang nyei jauv se, se gorngv jiu-baang maaih maiv luonx horngc nyei jauv, mbuo oix zuqc siemv dongh sienx Yesu nyei mienh fai oix zuqc mbenc, oix zuqc tengx dongh Giduc mienh yiem jiu-baang dongh zoux dorngc nyei mienh, se jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc siemv nyei se jiu-baang gu'nyuoz nyei mienh maiv zeiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx oix zuqc zunc cuotv mingh. Naaiv maaih eix leiz nor, maaih eix leiz mbuo hnamv taux jiu-baang nyei mienh, dongh corc maaih maengc fai corc zoux maiv horpc nyei jauv fai zoux maiv luonx horngc nyei jauv, naaic nyungc mienh oix zuqc tengx ninh, oix zuqc kuinx ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc baeng ninh, tengx ninh. Se gorngv ninh maiv kangv muangx, maiv ei Ging-Sou nyei waac, maiv ei jiu-baang nor, mbuo maiv haih fungc zoux, oix zuqc zunc ninh cuotv mingh. Weic haaix diuc? Weic bun ninh duqv hoqc hiuv taux ninh maiv muangx waac liuz bun Saadaan hoic ninh nyei sin, liuz ninh haih duqv lingh wuonh nzuonx daaih mv bei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv nyungc sic benx hniev nyei sic yiem jiu-baang. Se gorngv haaix norm jiu-baang fai haaix norm dorngx dongh Giduc mienh yiem, maaih naaiv deix jauv se benx hniev haic nyei jauv, kuonx hnyouv haic nyei sic yiem jiu-baang. Mienh muoz-doic, maiv hungh hec mv baac sienx gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix benx cing-nzengc nyei jiu-baang, oix goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, maiv bun jiu-baang waaic, maiv bun zuiz hnangv bingv nor hoic zuqc ganh dauh nyei ziangh maengc nor, mbuo oix zuqc dingc hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, nzunc baav zoux daaih bun hnyouv mun nyei liuz, aqc duqv. Mv baac se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mun nyei mv baac haih zorc duqv longx. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac, maiv liuc leiz, maiv mbenc naaiv kang sic naaiv nyungc sic yiem jiu-baang, mbuo mun yietc liuz, jiu-baang maiv haih henv. Liuz jiu-baang yaac maiv haih hlo faaux, maiv haih cing-nzengc. Jiu-baang se yietc zungv dongh sienx nyei mienh yiem gapv zunv yiem nyei dorngx. Jiu-baang yaac beiv taux yaac gorngv taux mbuo ganh dauh dauh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo gorngv taux lengc jeiv ganh nyei maengc nor, fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc zuiz dongh zoux bun mbuo maiv haih hlo faaux, haih baeng zuqc mbuo, bun mbuo leih go Tin-Hungh maiv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnangv naaiv Ging-Sou nor liuc leiz. Tov Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz. Oix zuqc nyiemv, gueic jienv nyiemv nzauh taux mbuo zoux nyei jauv, bangc Singx Lingh nyei qaqv tov Tin-Hungh tengx mbuo haih hingh jiex zuiz. Mv baac gorngv taux jiu-baang gu'nyuoz maaih mienh hnangv naaic zoux, jiu-baang nyei bieiv, jiu-baang nyei ziqv ziqc mienh oix zuqc tengx jienv caangh laangh, tengx jienv hnamv, hnangv haaix nor maaih za'eix tengx jiu-baang mienh dongh zoux maiv luonx horngc nyei jauv, bun ninh mbuo nzuonx daaih, ken ninh mbuo nzuonx daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, da'yietv Ko^lin^to da'hmz zaang gorngv nzengc taux naaiv deix jauv. Nuqv jienv weic zuqc naaiv benx yietc zaang dongh hniev nyei, benx yietc zaang dongh lengc jeiv nyei Tin-Hungh oix bun jiu-baang cing-nzengc, weic zuqc jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc, bun mbuo Iu-Mienh jiu-baang oix zuqc siemv dingc zoux maiv luonx horngc nyei sic, bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Yaac tov Ziouv orn hnyouv mv dungx bun mbuo hnyouv namx weic fu-sux Tin-Hungh fai gan Tin-Hungh nyei jauv. Daaux nzuonx mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo gunv ei jienv yaac muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ndaangc daux gaux nor, oix bun mbuo longc naaiv norm ziangh hoc hnamv diqv dien oc. Liuz naaiv, se gorngv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou mbuo duqv muangx liuz, maaih haaix dauh dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc, haiz jangx ganh se leih go Tin-Hungh zoux dorngc zuiz, nzunc baav mbuo maiv haih duqv gorngv caux haaix dauh oc, mv hiuv duqv oix hnangv haaix nor mbuox haaix dauh. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih haih mbuox Tin-Hungh duqv. Meih yiem meih nyei hnyouv haih daux gaux nyiemc meih nyei zuiz dongh meih leih go zoux dorngc. Tin-Hungh mv zeiz oix dingc meih nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx meih, bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic oix bun meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic se gorngv maaih nor, meih gunv yiem hnyouv maiv ganh daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix dauh dongh benx da'yietv nzunc dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, oix sienx Yesu nor, meih yaac fih hnangv nyei sienx duqv, mienh muoz-doic. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, meih nyei zuiz caux maiv haaix dauh haih tengx meih. Meih nyei zuiz meih ganh oix zuqc ndaam-dorng taux meih jiex seix. Mv baac se gorngv meih sienx Yesu, meih nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu, hnangv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh nyiemc ninh nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, oix fioux mbuo cing-nzengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih benx yietc dauh dongh zoux dorngc zuiz leih go Tin-Hungh, meih nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix fioux meih cing-nzengc, oix ken meih nzuonx daaih fih hnangv nyei orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei singx qiex, Ziouv nyei zien leiz liuz, zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei ziangh maengc maaih camv nyungc dongh maiv doix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nzaaux nzengc guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo cing-nzengc daaih ei Ziouv laengz nyei waac. Tov meih korv-lienh yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, bun norm-norm jiu-baang haih benx cing-nzengc nyei jiu-baang, haih ndo wuov siemv dingc zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei. O Ziouv aac, tov meih Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, haaix norm jiu-baang, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor dangv jienv zuiz, maiv bun hoic, maiv bun jiex mingh taux ganh dauh, fai zoux hoic Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie mbuo oc. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh meih. Tov meih korv-lienh ken yie mbuo aengx nzuonx daaih, dorh yie mbuo mouz laanh mienh aengx nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Liuz dongh tengx orn hnyouv dongh zoux horpc nyei mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei ndo wuov gan longx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, Ziouv aac, goux jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac aengx maaih hnyouv qaqv zoux jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc mienh muoz-doic. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.